Ndang na mamungka saonari be warga dongan ate. Molo hami nangkin nunga hupasahat hami tintin manat tu dongan sahuta nami tu holi. Amang tutu hian hita. Alai martamba-tamba di angka parjolo i. Las ma rohanta. Tuhanta ma na pasigomgot na hona pasauthon angka na pasinta. Dison amangboru dohot namboru. Jongjong do hami nuaeng angka hulahula laho pasahathon ulos pansamot ma goarni on. Asa anggiat ma on antong manamoti angka na uli, manamoti angka na denggan on, tu angka tingki-tingki na naeng ro, tarlumobi ma dilehon Tuhanta angka hahipason dohot ganjang ni umur ni amangboru dohot inangboru nami ate. Di las ni rohanta di bagasan tingki on, naeng pasahaton nami ma ulos pansamot. Holan parhitean dohot amangboru dohot namboru, tangiang nami tu Tuhanta, asa anggiat dilehon di hita sasintongna saluhutna angka siganjang umur dohot las ni roha tu angka tingki-tingki na naeng ro ate. Didok natuatua, asa duha-duha ma togu-togu ni lombu, asa martiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma amangboru dohot namboru, hubaen i pahompu. Sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Asa masitamba tua ma parlinggoman ni dengke na homo. Debata do silehon tua. Horas ma hamuna diparorot. Sahat ma solu, sahat di lombu tu bontean. Hupasahat hami on ulos pansamot on, las ma rohamuna, sahat ma hita saluhutna di amangboru. Sada horas-horas, huhut hita gabean diramoti Tuhan. Amang parmusik nami, gabe, gabe. Molo pasahat, tetap ulang halian, kau date, langsung tor di jolo ma. Halian, ulang, ulang, kan? Sahali, oh, ito. Laho pasahat ulos pansamot nami, baik, uang musik, laho parmusik. Gabe, gabe. Ulos na uli siganjang rambu, pasahatonku ma tu ho ale sipansamot, pasahatonku ma